إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ваша. Ваша иза мел деза хӀума ду аьлча, мах боцуша, озалур доцуш терзан тӀехь деза хӀума ду иза. И деза хӀума хилара вайна уггар хьалха гойтуш ду пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шена пайхамаралла делча, Муса пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам: «وأخي هارون هو أفصح مني لسانا رد أن يصدقني». ТӀаккха аьлла цо: «إني أخاف أن يكذبون». Дала шега аьлча, хьо пайхамар ву, хӀинца ФирӀавнан тӀе а гӀо аьлча, цо аьлла: «Шен ваша ХӀарун». Кхечанхьа ма-аллара: «هارون أخي», ХӀарун шен ваша аьлла. И бохург хӀун ду? Шен ваша ХӀаруне а лохьа пайхамаралла бохург ду аьлла Ӏеламчу наха. Шен ваша ХӀарунега а лохьа пайхамаралла аьлла, шен ваша цуьнан сий хьалаайийтира боху Дала. Шена деххарг, шена Дала делларг, шен вешина дийхира боху Мусас, Ӏалайхиссалам. Аьлча Мусас, Ӏалайхиссалам, шен вешин ойла йира боху. Сан ваша, «وأخي هارون», сан вешина а, сан ваша а. «هو أفصح مني لسانا». Цунна пайхамаралла лохьа, хӀунда луш ду цунна пайхамар, и маттан шелла шера ву аьлла. Аьлча бахьана ду Далла, цо цигахь гойтуша Мусас, Ӏалайхиссалам, шена хуушехь. «فأرسله معي», боху тӀаккха. Иза ваийтахь шеца пайхамар хилла. Хьажал, Мусас кхузахь бохург хӀун ду, Ӏалайхиссалам, пайданашах цхьа пайда. Мусас, Ӏалайхиссалам, шен вешина шегахь санна дарж ду доьхуш. Шен вешина шегахь санна йолу лакхалла ю йоьхуш. Шеко яц, цаьршиннах лакхаверг а иза Муса ву, Ӏалайхиссалам. Амма шен вешина деха йиш йолчул дарж доьхуш ву Муса, Ӏалайхиссалам. Цу кепара шен хьал хьалдаьлча АллахӀан гергахь, шен дарж хьалдаьлча АллахӀан гергахь, шен ваша виц ца вина цо. Шен ваша дагавеана цунна. Шен вашан тидам бина цо. Шен вешан ойла йина цо. Цундела Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «أنا أخوك فلا تبتئس». Со хьан ваша ву хьуна, холчу ма хӀитталахь. ГӀайгӀане ма хилалахь, сингаттаме ма хилалахь. Со хьан ваша ву хьуна, хьуна соьгара цхьаьллиг цхьа вон хир дац хьуна. Со хьан ваша ву хьуна, ас хьуна цхьаьллиг цхьаьнга вон дойтур дац хьуна. Со хьан ваша ву хьуна, ас хьуна гӀийбат дойтур дац хьуна цхьаьнгге. Ас хьуна бухӀтан дойтур дац хьуна цхьаьнгге. Ас хьан сий тӀе а кхуьйдуьйтур вац хьуна цхьа а. Хьуна уллехь волуш санна, хьо генахь волуш а, ас хьо ларвийр ву хьуна хьайн сийций, хьайн даьхниций. Со хьан ваша ву хьуна, хьо цхьаьна ваханехь, хьан доьзалан дола дан. Со хьан ваша ву хьуна, хьуна оьшучунна сайн дегӀаца, сайн сица, сайн дагӀмаца, сайн даьхница дӀахӀотта. Цундела йиъна кхин цхьа асар ю. Цу вежараллин хьакъехь йиъна цхьа асар ю, хӀара еха яц, хӀара йоьшу вай. «فتوفي أحد المؤمنين وبشر بالجنة فذكر خليله». Ши бусалба ваша вара боху, иман диллина. Цаьршиннах цхьаъ дӀакхелхира боху. ТӀаккха и дӀакхелхинчунна шен ваша дагавеира боху. Дала Къуръан чохь муха даладо вайна: «فما لنا من شافعين ولا صديق حميم». Эр ду боху жоьжахати чохь болчара: «Тхан ца хили-кх цхьа а гергара а, я доттагӀа а, жоьжахатар чуьра шаьш арадаха, шайна шафаӀат дан». И цара маца эр ду боху? И цара эр ду боху, ялсамане бахча доттагӀой, цхьаболу доттагӀошна шайн доттагӀой дуьнен чохь хилла болу карор бац боху, ялсаманан чохь. ТӀаккха Дала царна дагатосур ду боху шега хатта, и шайн доттагӀой мичахь бу аьлла. ТӀаккха цара хоттур ду боху: «ХӀай тхан Дела, — аьлла, — сан иштта хьенех, минех бохуш цхьа доттагӀа ма вара, и мичахь ву, хӀокху ялсаман чохь кара ма ца во суна?» — эр ду боху цо. Дала эр ду боху: «Хьан доттагӀа жоьжахати чохь ву ша дина долу къинош бахьана», — аьлла. Амма шуьшинна доттагӀалла бахьана долуш ша пурба ло хьуна, ахьа хьайн доттагӀчунна шафаӀат дан, шафаӀат де цунна аьлла. ТӀаккха цо доьхур ду боху иза жоьжахати чуьра араваккха аьлла. ТӀаккха иза жоьжахати чуьра пурба а делла, Дала араваккхуьйтур ву боху доттагӀчуьнга шафаӀат дайтина. ТӀаккха цигахь эр ду боху, и жоьжахати чуьра араваьккхича, цунна шафаӀат хьан дина аьлла жоьжахати чохь болчара? Пайхамарша дина аьлла? Ца дина, эр ду боху. Маликаша дина? Ца дина, эр ду боху. Цуьнан гергара цхьаъ шахӀид вара аьлла? Вацара, эр ду боху. Хьан дина цунна шафаӀат аьлча? Цуьнан доттагӀчо, цуьнан вашас дина цунна шафаӀат аьлла. ТӀаккха и меттехь эр ду боху цара: «فما لنا من شافعين ولا صديق حميم». Тхан ца хили-кх цхьаьллиг цхьа шафаӀатхо, гергара я доттагӀа а. Иза ваша ма ву иза, шена шафаӀат дан аьлла. Иштта хӀокху меттехь ду иза: «فتوفي أحد المؤمنين وبشر بالجنة». Ши ийман диллина ши ваша вара боху, цаьршиннах цхьаъ дӀакхелхира боху. И дӀакхелхинчунна ялсаманан кхаъ баьккхира боху. «فذكر خليله», цунна шен доттагӀа дагавеара боху. «فقال», цо элира боху: «اللهم», хӀай шен Дела, я АллахӀ, «إن فلانا خليلي», баккхарий хьенех кӀант хьенех, шен доттагӀа ма вара. «كان يأمرني بطاعتك», цо омра дора шена хьуна муьтӀахь хила аьлла, «وطاعة رسولك», хьан пайхамаран муьтӀахь хила аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ма олу: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», муьтӀахь хилалаш АллахӀанна а, муьтӀахь хилалаш цуьнан пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьан Къуръан чохь дерг хьан олура цо. «ويأمرني بالخير», диканиг де олура цо шега, ламаз, марха, иштта кхидӀа а, Делан некъа тӀехь къахьегар, Къуръан дешар. «وينهاني عن الشر», вониг ма де олура цо шега, муьлхха хьарам хӀума а. «وينبئني أني ملاقيك», иштта цо хаам бора шена сих-сиха, хьо волчу ша схьавогӀур ву, АллахӀ дагаваийталахь, и виц ма велахь, олий. «اللهم», боху цо, хӀай шен Дела, я АллахӀ, «فلا تضله», и тила ма велахь, гал ма ваккхалахь иза, хӀинца дуьнен чохь хӀинца валаза ву хьуна иза, «بعدي», шел тӀаьхьа, «حتى تريه مثل ما أريتني», ахь шена гайтинарг цунна галлалц, цунна гайтталца и тила ма велахь, эр ду цо. ХӀун ду тӀаккха цунна гойтуш дерг? Шена санна ялсамани ю-кх. Цу кепара доттагӀчо хӀун даьхна? ДоттагӀчо ялсаманан чохь шен доттагӀчунна ялсамани ехира. Шен дуьнен чохь висина волу доттагӀа, шен ваша, виц ца велира цунна. «وترضى عنه كما رضيت عني», хьо шена реза хиларх терра, цунна а реза хилалахь, шен Дела, элира цо, дехар деш, доӀа деш. ХӀунда аьлча АллахӀ реза хилча бен ялсамане воьдуш ма ваций. «فيقال له», тӀаккха цуьнга элира: «اذهب», вала аьлла. «فلو تعلم ما له عندي لضحكت كثيرا». Хьайна хаахьара, эцу хьайн доттагӀчунна ша кечдинарг мел ду, дукха воьлур вара хьо, самукъадаьлла хьайн доттагӀчунна ша луш долу хӀума хиъна. «وبكيت قليلا», кӀезиг воьлхур вара хьо. ХӀунда аьлча хьайн доттагӀчунна дика хилча, самукъадаьлла хьо воьлур волун дела. «قال», тӀаккха цо боху: «ثم يموت الآخر», юха шолгӀа доттагӀа ле цуьнан. «فتجتمع أرواحهما», юха цаьршиннан ши са вовшах кхета цигахь. «فيقال», цигахь эр ду: «ليثن أحدكما على صاحبه», хӀинца вовшийн хьаставелла шаьшшиъ аьлла. Вашас ваша хьастош букъ тӀехьа мел хаза хуьлу. «فيقول كل واحد منهما لصاحبه», хӀораммо эр ду шен доттагӀчунна цигахь, ялсаманехь: «نعم الأخ», ма ниӀмате ваша вара-кх хьо, «ونعم الصاحبة», ма ниӀмате доттагӀа вара хьо, «ونعم الخليل», ма ниӀмате гергара вара хьо аьлла. Вовшийн хьастор ву боху цаьршимма. АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхарт дийнахь вовшийн дагадохкуьйтуш, вовшийн дезар, вовшийн ларар, вовшийн къинхетам болуш, вовшийн сагатдеш, вовшийн къинтӀера довлуш, вовшийн гечдеш хуьлийла вай. Иштта хуьлуьйтийла вай. Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайн вежарий санна, вайна иштта вовшийн дукха дезийла. Иза хьагӀ ю, хьагӀ хилча, чӀогӀа ирча а хуьлу. ХьагӀно шен вашина гӀийбат дойту, бухӀтан дойту, зе дойту, зулам дойту. Амма и вежараллий, цуьнан кӀоргаллий, цуьнан дикалла хиъча, тӀаккха мухха а гӀарч олий чӀогӀа дагавогӀий хуьлу. Цундела Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен ваша мара а воьллина, элира цо. ضم أخاه, шен ваша мара а воьллина, элира цо. أنا أخوك, со хьан ваша ву хьуна, فلا تبتئس, дог ма диллахь, холчу ма хӀотта хьо, гӀайгӀане ма хила хьо. Цундела хӀора ваша хила везаш ву шен вешега олуш: «Со хьан ваша ву хьуна, дог ма дилла, гӀайгӀане ма хила, холча ма хӀотта. Хьо сайна уллехь волуш санна, хьо генахь волуш, ас хьан сий, ас хьан букъ ларбийр бу хьуна», – аьлла. والله أعلم، الله أكبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала цхьаъ дойла вай.